There niphai 21 arni 6.5 magnitude achikli thepo kevang ajok bang 13 sose apran kedam lapen bang 200 sose aphai areng ahu kesonang. Labangso 6.5 magnitude achikli kevang pen ajok hem thepo kangrai, longle kanglem lapen thengpi thengphrang kanahok kedo pen monit atum apran aphan ahin ahin kekat nang sitame dolo. There niphai 21 durmi arni si labangso chikli thepo Afghanistan North East lapen Pakistan adoi ahoi alongsi kevang pu pangthekponlo. Labangso ajok North India along an sitame masapso hajuknur ason anke thekponlonglo. Rat atum labangso achikli thepo kevang plut ajok kaphere pen hem arlo dohaihe si hong kangsam along doprongsi ajo kepadam nanglo. Bang 13 kithi aphai keplengpon along Pakistan adet pen bang 9 lapen Afghanistan adet pen bang phli pusi pachiniponlo. Laso angbong osomar atum apran kedamdun sitame dolo. Chikli kevang pen ajok Pakistan adet along telephone lines along kanahok thipiklo lapen tovar sitame longle kanglem ajok longle che-orpon thiplo. Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif tongsekot pen disaster agencies atum aphan kerap kepaledunji aphan pinkhatponlo. European Mediterranean Seismological Center mate EMSC ahin pen kethanpon atengke labangso chikli kevang kethepik ajok kilometer 1000 angkang anke hejukponlo. Laso along India, Uzbekistan, Tajikistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Afghanistan lapen Turkmenistan adet along an sitame pachethangpon thuilo puta pachinipon. International Desk Report, Karbi Anglong Live.